Prepačte, lebo som nezačal mesiac, lebo som pracoval na tom vybušenom songu. A zatiaľ, čaute. Твоего котика домой папа, ведь дети, во мне видит хлопот. А твоя мама будет промышлопот. Будет хлопот, брако, отошла до печи. Я подошла на школу, море, твоя мама се ми орне. Никой тече ми близок от море, ой, море. Я буду взять туда пипавки, море, ходу, море. Никто не буде хитве, море, на тут канале, море. Чудо, мама, хитве, море, ходу. Море, я tu mám jedno, more si je taký veľký od ubyť dám, more, ty ma žiadaš o jedinú vec a ja ti dám, more, Igor išiel na bicykli, nevyfačil ani 3 pipíky, more, ty chod do piči, more, nikoho tu nezajímaš. Tvoja mama sa mi orne a potom mi povie, ty sa musíš na to taký koukať. Jedú na kole, tak plynule, ja som taký pištepo, more, máme čas, more, Niko, ty choď do piči, more má malého kara, more, ten cigi, čo mi nevyfačil ani 3 pipíky, dám ju spopad, ty choď do piči, more, Niko, tvoja mama bude chlopať, ale nejeb ti matku. Niko je to, čo mi bola červená a padla na kolena, more, sa obra, more, a choď mať radkoče, more, nič sa tu nezajem, more, prvé kolo nezajem, ale druhé je už zajem, more, choď do piči, teplo, more, Niko sa chce zbiť, more, tomu pravdu poďte za mi, ani Niko, a už nedovolí ani očku bratranca, more, potom to zistila Oťova starka, povedala, more, prečo sa takhle si na kolena a ty si plačil, more, si prvý, more, a ešte si dostal čo, a dostal si od Matia, more, nemáš to začína, choď ma to do piče, peníze, a to nemá, to tam je vykokára brácho.